wasifake kukhanyeni wasikhupha kule kundawo emanzi esihleli kuyo wasinika kwindawo sibeka kwindawo esizawuhamba singene bomini obungaphakathi sinobudlelwane masondele madoda masondele bantu bonkosi masondele bomama masondele bantu abatsha kuba mawusondele uyakwazi ukulungiselela mawusondele ngobunzima obuvayo uyakwazi ukususa mawusondele esijilo naso xa uzawulala endlini uve xa kunkenteza apha phandle uqonda ngoba azibayontombi yam naleyo azibangonyana wam nalo kodwa ekugqibeleni mawuthethe naye uyakwazi ukunceda bantwana bokuthandaza ngoba lo mntu uthi ndibemnyango ndiyankqonkqoza ngoba uthe wavula uthi ndawungena ndidle nawe uyesu ufuna wena ufuna udla nawe uyesu sondela kuye ube nobudlelwane uba ibe nobudlelwane kunye naye kuselixesha singafani ke botata amanzayeka nani bomama kule minyaka sekulima nomama khona ke utata uMbarha utata wathi wawubona amasimo wakhe eqhume kunene isiqhamo sesivuno sisihle waxolisa umphefumulo wakhe wathi umphefumulo wami idla uhluthe wathi umphefumulo wami unqenqe phezu kwebhedi yakhe wavuyisa umphefumulo lakhweleta izulu lathi indoda ndini esisiyatha ngobusuku namhlanje uzawuthatyathwa lo mphefumulo siyaba sezikabani na izinto okholosekayo kakhulu into ebalulekileyo kuba sibe nobudlelwane naye sisondele kuye sikholose ngayo kuba umvumo wasenkonzweni uthe ezalapha ziyaguga ziphele kodwa kaThixo yona imingona phakathi ngalo mazwi uThixo makawasikelele awandisa wakhulise ngaphakathi enhlizweni ndonqena ke ndingendeva kundila abathandekayo andifuni ke la nkomo bendiyibona iqhelwa pha nitye kodwa ndifuna nithabathele izwi nilinxibe namhlanje ibe ngumlumiso ngaphakathi ezingqondweni homework xa sizawulala kuba ndibe nobudlelwane kusijonge kubonabona ubudlelwane naye ngegama lenkosi Yesu haleluya amen masivuke ke